Ya, 5 ampere apa 5 opo ya operator. Ya, operator kita nampaknya si kecil sudah siap. Tes sinyal dulu, ayo deh. Wah, ada sinyal ya. Untuk tidak menutupi dari operator ya, dari teman-teman atau penonton ya, kita kasih hitungan ketiga ya. Ya, udah cek wes oke. Siap panitia, kita berikan apa-apa dengan hitungan 3. Kita mulai 3, 2, 1.
cek halo ya. Untuk 5A audio DPA mendapat 118,1. Untuk DPC 118,5.